Tuesday nikho chu kei le kanao, keinu jeh a pa hi lou khoi kache lhon. Chule bana, kanu le kapa hi kani sagi tha di jeh a chu program jom a kapan ding te na kapohdoh. Nilhah le ngai kakikhel thang u ahin, nao khat chu hile, hitia chu adang ho toh kichim bom u ahin. Hiti chun, nilhah le ngai bong hoi dinga che lhon na hi, chi panglang, chalei panglang khu ahin. Bong hoi dinga che lhon na hi, ipi hung ti ham chu la kiha het thei lou na. Kasei jing ma, phat masa kasei bang chun, TV screen a tabang a kive a hile chun, athusim jong khat khilut masan, abana hiti tia khilut he ti ho jong chu detail jep ma kisei thei ding ahin. Ahinla chong jouse jong chu, mina kimu lou ahi jin, eima suhtoh, eima hetdan, keima hetdan a chu kahin sei ding ahin tin, bong hoi a hung doh na phat chu pung 2 makhai don ahi kitin. Keiho hi, kei jong chu, phat tulai natoh kho lai jeh chun kakinohse mama jing, pung 7 lang chan hi kakhojin mang kei ahi chun hi kalou khoi chun kei jong. Chule bana, in kagalhun a hile, kholanga kanu le kapan, kapa lente na kagalhun a hile, kanu le kapan, nanao in ahung lhung naipoi, ti thu chu ahin sei ging lhon in. Hijeh chun keiho jong adal thei thei ding ti hisap chun kapa hin, kanao hin gari a kahung uvin ahile. Hilanga khosunga um ho hin keiho koma um dan a chun agel kit u, kholanga che pei kha hidem atiu. Ajeh chu bong jouse la in lhung ta, amate la hung lhung lou jeh chu. Kholanga hung pei kha hidem diham ti hi. Amaho jouse concept ahilou le gel dan chu ana hin, kagalhun a le amaho gel tabang chu ahi dih kit pon. Hijeh chun kahung lhun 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 chun, hol ding tante kati uvin pung 7 makhai pung 8 kon ho chu ahitan. Jan noi a chu buju toh hile chop deh duh jing. Chua chu kahung kikhel thang uva. Kei le kanao sah langa, nidang phat danga bong chin a lhung mun a chu kagache lhon bu lah ve a chu. Adang ho lang mol jouse a chu. Hiti chu kahin bol uvin ahile, pung 9 vel, pung 9 makhai vel a chu a sleep on lhon hi ahin mo na. Chua chu kahung kihou khom uva, hiche Pukari Pam, Pukari Pam titi ngai le, alei mun chu, mi tamtah in ja diu hila, ja lou diu jeh a kahin sei o, themkhat. Alei mun chu tu thah a hi kikhut ahin, lai chu twisam ana um jing na mun khat ahin. Lai chu thu toh ana kikhut feet 10 le feet 5 val ding ahi. Ani nga jong chu dinai le, ei ngel jong chu ihut ding ahi, dinmun ahi. Alei jong chu mana man jing ahin. Lai chu a sleep on lhon kamu phat uva tui lha thei kalha uva, kalhana ban uva chu chua chu, tui jep thei ho chu asunga lut uva, ahin mai uva, ahin mai doh u ahin. Hichu themkhat bong kah kahin sei thei. Chule bana themkhat hin sei be kit ta ding ahi. Kahin mai doh un chun pung 9 makhai pung 10 hung lhing go hitan. Chua chun in a kahin pouvin. In a hung kilhun in, chule bana keiho jong chu nem deh deh kijin kisil a kachin kapa te ho, haosa, alamkai lubu lang jep jep chu ana kihou uvin ahile, tuni lhah mama koidoh ding ti chu amaho a kinopna khat chu ana hitan. Hijeh chun, eiho chu, thina manna chu, iti sei dia, eima nop le da thu hi, eiho jongle, jing nikho beh chu galkai le ti chu eiho kia, ijam khat na lunggel chu kana nei ahin. Hijing a lang jong amon hitia ana sei lhah phat chun kapona lheh vangin imacha kasei thei dih pon, kanel nom pon. Chuti hijeh chun, amaho sei bong bong chu hung kichin jingkah, khovah lhah lang 4:30 vel a hi, a program, funeral program chu kachai pan u ahi. Kakhovah a kei uvin. Hiche jouse chu tuchung thilsoh ahi. Naote ni a lha thenga sei dinga chu alungset lou ngailou lou jong khosunga chu ana kium dih pon ahi. Ipi a nang hijongle tua hi kigel a hile mang tabang ahin. Hiche tabang insung mite lunggeu chauva kium laitah a, nangho, nang kalsong a hiche tabang program inei na chunga ajo kahin sei ma bang chun kakipana hi, iti sei dia, avel vel in kakipana hi asang mama jing tuni kalsong a jouse chunga ti chu kahin sei be hin tin. Bana, hin sei ta ding lang, main point langa hung lut ta ding lang. Tuchung, atui jep thei jong chu khosunga jong hi koima kium lou ahi. Hijeh chun, adeh in kakipana hi, chuni kho jong chu, ga sei dinga chu adang ho chunga kakipana, kakipa poi katina ahipon. Kakipa mong mong e, hijing a lang hijongle mitvetna thilpha khat le ni chunga kabol nom jeh a chu kahung ding ahi. Hiche nikho a, atui lah a, naote ni hin hol hol, tui lah a kona hin maidoh ho. List hin simdoh ing katin. Ajo jouse mai langa hung ding uvin lang. Akhatna, kapa Jamthong hung intin, abana, kapa Themjang, ama jong hung intin, amin jajai langa hung paipai uvin lang, athumna, Jangmilun hintin, Golhang Jangmilun abana, Manggoulun abana, Kaulun Khoma hung intin, Lhungam hung intin, ama jouse amasa penpen ahi langa ni. Hung dingdoh lou chun kipa um inte. Insung miten. Khat khat in hung ve lang o, achung langa hung ding o hepa. Insung miten kipa vetsahna kabol got u hi, mela na kichen diu va. Abana jong pei pei ba le. Kapa Jamthong. Line khat kai na ding pa, pa mai, chia pa mai. Pi chai tu tu chu. Pa Jamthong. Insung miten kipa vetsahna pon la la jong ahoi loi, ahoi cheh na in than pi oi. Lungam. Lungam um lou ham? Ahung e, ahung e. Lungam jong najai le, ahithei le, nangin jong nachun pante. Ale, group photo khat dei.